Panel pour set apremidi, nou annan Dokter Gédéon e Dokter Louange ki pe ganny zwenn par Miss Anita Bonne, ki en zofisye lasante piblik sorti kot Unit pour Sirveyans ek Repons bann Maladi. Toudabor, Dokter Gédéon pou donn bann dernyen sif lo COVID globalman e osi lokalman, swivi par Miss Bonne ki pou adres en pe size contact tracing, e answit Dokter Louange pou abord size lo bann sant izolasyon e sant karantenn. San pli tarde, mon pou pas laparol avek Dokter Gédéon. Mersi, bonn apremidi. Bonn apremidi tou bann dimoun dan lakour. Mon pa pou donn bokou detay lo bann sif global, zis pour nou permet plis letan pour focus lo en lot size ki, en size ki nou krwar i enportan pour dimoun konpran, e sa pou ganny eksplike par Miss Bonne, Miss Anita Bonne, ki travay konman field epidemiologist kot Unit Sirveyans, ki enn bann dimoun kle dan contact tracing, dan sirveyans kot sa seksyon. Apre, Dokter Louange i a pran sitiasyon karantenn avan nou pran bann kestyon. So, sa ki zot war lo board, lo screen, i nou annan sitiasyon lokal. Parey zot war, letan nou ti zwenn Mardi, ti annan 202 ka. E la, aktyelman, nou mont par ankor trwa ka. E sa trwa dimoun i de Izraelyen ki dan de diferan etablisman touristik e en Larisi ki lo sa super yacht ki nou ti koz lo la. Setadir, lo sa yacht, an se moman, i annan wit ka aktif. OK? E an total, i fer nou 21 ka aktif dan pei an se moman. E zot diferan landrwa, i annan ki kot lopital, bann ki annan sentonm, e bann ki napa sentonm, zot swa dan zot resort kot zot pe reste an izolasyon. E sak fwa ki nou ganny bann nouvo ka, parey zot a war la, sa repartisyon tou bann diferan ka ki aktif, sorti diferan pei, e tou sa bann ka, si zot pa ti an karantenn, i annan kontak ki asosye avek zot. Sa trwa nouvo ka la, se pour sa rezon ki nou anmenn Miss Bonne pour eksplike ki sa contact tracing, ki son lenportans pour nou tou, ki mannyer i ganny fer osi tou. So, mon pas laparol avek Miss Bonne pour eksplik sa. OK, mersi, Dokter Gédéon. Bonn apremidi tou dimoun. Anfet, contact tracing li menm li, i sa aktivite ki nou fer pour nou idantifye bann kontak avek en ka pozitif. I enportan ki bann dimoun deor ki pe ekoute i konpran ki, parey Dokter Gédéon in eksplike, an se moman nou pe annan nou en bon pe ka pozitif pour COVID-19. E sak bann ka pozitif ki nou gannyen pour COVID-19, kanmenm nou kapab ganny nou de dan en zour, trwa dan en zour, dan en semenn nou kapab ganny nou 18, kantite ki nou gannyen, i enportan ki nou fer contact tracing pour sak sa bann positive case ki nou gannyen. E le bi ki nou fer contact tracing, se ki sa dimoun li in pozitif, e si in ganny kontak avek sa anybody ki out there dan lakominote oubyen i kapab en manm fanmir, si in ganny kontak avek sa dimoun ki pozitif, i annan risk ki li osi in the coming days, bann zour ki pe vini, li osi i kapab, nou pa pe dir, posibilite i la, ki li osi i kapab vini dan lezour a vini, vin en positive case. E pour sa rezon ki nou fer contact tracing, pour fer sir ki nou kapab ganny li, interview li, koz en pti pe ek li, fer son risk assessment, en aktivite ki nou fer ki form parti dan contact tracing ki apel risk assessment. Once ki nou idantifye en dimoun konman en potential contact, nou interview li, nou gete ki ti son exposition avek sa ka pozitif, e la nou gete ki mannyer nou pou klasifye li, si i bezwen ganny konsidere konman en high risk contact, oubyen en medium contact, or low risk contact, oubyen menm si en dimoun ki napa ditou risk avek sa dimoun. OK. E le bi ki nou fer contact tracing, parey mon'n dir, se ki nou pe anpese ki nou end up avek en outbreak. Ki vedir ki parey nou dir nou pe break the chain of transmission, si mwan mon'n ganny enfekte, mon en positive case, mon annan mon bann manm fanmir ki demen zot osi zot pe al dan lakominote, oubyen mwan mon'n al sosyalize dan en landrwa, mon'n al dan en parti, okenn fonksyon. E si mon annan kontak ek sa dimoun, posibleman pour mon vin pozitiv i la, e letan mwan mon'n ganny anmase konman en kontak, swa mon'n ganny met dan karantenn, dan izolasyon, oubyen nou pe swiv ou sak zour pour nou gete si ou pa devlop okenn sentonm, sa pe anpese ki nou pe ou larg dan lakominote san ki nou konnen ki ou status, ki ou pozisyon, epi i pou ede ki nou evite annan en lepidemi dan lefitir. OK. Prezan mon pou koz en pti pe distenksyon lo kote high risk contact avek low risk contact. Mon krwar bann dimoun la deor i enportan ki zot ganny en konpran. Premyerman, zis pour zot konpran konsep contact tracing, parey mon'n dir, nou annan en positive case. E avan ler nou fer contact tracing, i mandatwar, i nou prensip ki nou bezwen interview sa positive case. E la sa positive case li, i pou dir nou, sa dimoun li menm li ki pou dir nou ki ti son whereabout pandan sa bann moman ki nou fer li, ki nou apel en timeline, an prenon kont incubation period COVID, en timeline ki nou go retrospective, backwards, ki avan ler ki'n vin pozitiv, bann dimoun ki'n kapab kontak avek, e menm ziska zour la ki'n fer son sample ki'n vin pozitiv, nou interview li, nou rod en pe son bann aktivite ki'n fer, e li menm li pou dir nou lekel bann dimoun ki'n avek, lekel bann dimoun ki i krwar in annan close contact avek, lekel bann ki kekfwa zis in pas obor en pti kou, i pa'n fer gran gran letan. Nou pa inyore kanmenm, in dir nou i pas obor en pti kou, pti gid minit, nou pa pran son parol, that's why apre nou ale pour nou fer sa legzersis contact tracing. So, letan sa positive case in dir nou koumsa ki, la, be Lendi mon'n al kot lekol English River, Mardi mon'n vin kot lopital, Merkredi mon reste avek mon fanmir 10 dimoun, tousala, tou sa bann dimoun i pou vin dan nou net. E i enportan ki en keksoz ki mon pou stress ankor lo la, si ou en dimoun ki kontan sosyalize, ou en dimoun ki, konmsi dire, ou al dan piblik, ou kontan enterakte en kantite, ou risk pour vin en kontak i touzour la. Sirtou la kot nou war trend ki mannyer nou pe ganny bann ka pozitiv e nou trend contact tracing ki mannyer pe ale, nou war ki annan nou bann positive case in annan en pe enteraksyon dan bann public places. OK. Prezan mon pou eksplik zot en pti pe ki mannyer nou klasifye high risk and low risk contact. Premyerman, pour vin en high risk contact, tousala zot bezwen bear in mind ki sa i ava ed nou dan nou loperasyon, nou legzersis contact tracing dan bann zour a venir. Si ou en endividi ki'n plis ki 15 minit fas a fas oubyen dan lanvironnman avek en positive case, ou'n mwens ki 2 met distans avek en dimoun. Letan nou pe dir en dimoun pozitiv, en dimoun ki Public Health Commissioner in mont lo televizyon in deklare, this is a positive case of COVID-19, ki laboratwar in konfirmen sa i en positive case of COVID-19. Si ou, ou'n dan prezans sa dimoun, plis ki 15 minit dan son prezans, ou'n la, ou'n enterakte avek li, par egzanp, ou'n asize dan en restoran avek li, ou'n manze, ou'n mingle ek li, ou'n dan lakaz avek li, ou'n dan son, koman dir, close proximity avek li, la ou pou ganny konsidere konman en high risk contact, en. E sa i dan any setting, kan ou'n asize dan en biro ek li, dan lopital, nenport ki bor, ou pou ganny konsidere. Apre, parey mon ti pe dir, household contact, ou en manm fanmir, sa i obligatwar. Si en positive case, ou'n la dan lakaz avek ou bann manm fanmir, definitivman, the whole household will be high risk contact. OK? Apre, i annan nou bann healthcare workers osi, petet ki pour zot deor, i pa pou sitan enportan, sa i pour nou menm. I annan sirkonstans ki petet in kapab arive dan practice, ki annan en pti breach dan, petet dan bann, en pti PPE, en pti zafer, sa osi, nou gete, nou assess si nou bann healthcare worker osi pou ganny konsidere konman high risk contact. OK, akoz nou konnen letan parey en staff ki pe pran sample, i annan bann aerosol ki mon kapab dir droplet dan lanvironnman, sa osi nou fer en pti assessment, nou gete si nou pou konsider zot konman en high risk contact. Next, high risk contact, si ou en pasaze lo en avyon, ou pe asiz ou ant de seat, nenport ki direksyon, ant de seat avek sa positive case, la osi ou pou ganny konsidere konman en contact. Si ou en dimoun ki ti pe provide service avek sa dimoun ki ti lo sa avyon, ou dan close proximity, parey taler mon'n dir, in fer plis ki 15 minit, ou'n debout pli pti git ki 2 met avek li, la osi ou pou ganny konsidere konman en high risk contact, nou annan bann crew members, e osi pa zis dan avyon osi, mon pran legzanp bann travayer dan en restoran, en travayer ki'n la, in close avek en dimoun, petet in servi sa dimoun, li osi pou ganny konsidere konman en high risk contact. E anmenmtan, nou annan sa laspe mask. Nou annan sa laspe mask ki letan nou dir ou en high risk, konsider ou konman en high risk contact, si ou pa annan mask ditou, definitivman high risk contact. Me si ou dir nou be mon ti dan mask, mon met byen mon mask, la nou pou met ou lo moderate to high risk, e la osi ou pou ganny swiv konman en high risk, konman en contact, OK? E apre osi nou annan sa laspe ki i pa nou ki'n set, me i lo standar WHO osi, lo bann guidance WHO, kot i annan bann exchange, bann tous, bann landrwa, bann fomites, bann keksoz koumsa, fomites, bann sirfas ki si ou pa'n dezenfekte lanmen, bann keksoz koumsa, sa osi nou pran an konsiderasyon. Prezan pour en low risk contact, nou annan, parey mon ti pe dir taler, ou annan bann travayer lasante ki zot in met zot PPE, zot in swiv byen bann direktiv. Sa bann osi nou fer zot konman low risk contact, nou swiv zot, nou met zot lo passive surveillance. Apre, i annan nou low risk contact, par egzanp, zot ki la, meton demen mwan mon vin en ka pozitiv, en dimoun ki in plis ki, konman mon kapab dir, in plis ki 2 met avek mwan li. Zot pou konsidere konman en low risk contact, konsidere ki zot in met zot mask, apre nou annan sa laspe ki for less than 2 hours. Si zis ou'n vini, parey la, en dimoun i antre, i vin la, mwan mon pozitiv demen, zis antre en 5 minit, in ale. Sa, non, i pa even en low risk contact, me parey si ou'n asize la plis ki 2 erdtan, ou risk of exposition, si mwan mon pa'n dan mask, e nou toultan mazinen, nou met sa laspe mask, mask osi, nou toultan nou bezwen mazinen ki mode of transmission of COVID-19. E sa ki nou le bi, ki nou fer contact tracing, ki nou baz lo la, eski ou ti pe protez ou lekor dan letan sa dimoun pozitiv ti dan ou lanvironnman, eski ou ti annan en serten proteksyon? Parey mon'n dir, pour high risk, i annan en nivo assessment, i annan bann prensip ki nou gete, si ou ganny klasifye konman high risk, or si ou ganny klasifye konman low risk. OK. Apre osi, en lot laspe ki mon anvi koz lo la, i contact of contact. Let's say ozordi mwan mon vin en positive case, e Dokter Gedeon i vin mon contact. Prezan Dokter Gedeon li, a sa moman la, nou lotorite nou enterese avek sa contact nou. Akoz li ki'n ganny klasifye swa en medium risk, swa en low risk, li ki nou pe deal avek. Nou pa ankor konnen si i ganny COVID nou. Nou plas li konman en contact, swa in al dan home quarantine, i pa sipoze bouze, reste se li, swa i osi low risk, ki nou apel passive surveillance, i pe kontinyen son travay, everyday routine activities, but nou kontinyen swiv li toulezour pour nou gete si i pa pe devlop serten morbidity. Se Msye Dokter Gedeon ki nou enterese avek, parey mon'n dir. Dokter Gedeon i annan son fanmir li, i annan son zanfan ki al lekol, i annan son madanm ki travay. A sa pwen la, sa bann dimoun ki manm son fanmir, they are not contact. Nou, syantifikman nou dir they are contact of a contact. Me until such time ki Dokter Gedeon i ganny deklare ki en positive case, la son fanmir pou antre an kestyon. Ou ganny konpran mwan? Akoz si nou pou deal ek contact of contact ki they are not positive case, nou napa laprev ki zot pozitiv, nou pe swiv zot pour 14 zour, nou pe ale pour nou deal ek contact of contact, i vin nou pe exhaust nou sistenm. Ou konpran mwan, nou deza, pa limite, nou deza pe fer bokou, nou annan en ta case toulezour, se sa kontak li menm li ki pli enportan. Until such time, parey mon dir zot, tou positive case, la nou re-antre dan sa aktivite contact tracing. OK. E petet pour an se moman, mon kapab dir ki nou aktivite contact tracing i ongoing. Tou sa bann positive case ki nou gannyen la recently, nou annan contact tracing ki ganny fer, e letan nou fer contact tracing, parey mon dir, swa ou al dan fasilite karantenn, swa ou ganny mete dan home isolation, home quarantine, swa ou kontinyen ou daily activities, si ou en pasiv, si ou en low risk, nou met ou lo pasiv, me selman kanmenm ou en low risk, nou met ou lo pasiv, nou swiv ou, e ziska ler nou gete si ou pa devlop okenn sentonm. E in arive ki i annan letan ki, letan bann dimoun i lo zot sirveyans 14 zour, in arive ki i annan bann dimoun ki'n devlop sentonm, ki zot in ganny teste, zot in negativ. E in arive osi ki i annan bann dimoun ki nou'n met zot konman kontak, pa neseserman en high risk contact, me en moderate, zot in vin pozitiv, e sa i montre nou ki mannyer en legzersis contact tracing i vreman enportan, e lo sa not mon kapab lans en lapel avek manm piblik pour pa bezwen vwar li ki letan zot ganny en phone call ki zot santi nou pe threaten zot, or nou pe antre dan zot lavi personnel. Le bi ki mon dir ki nou fer contact tracing, pa pour vin ziz ou, pour vin dir ou, la ou ti mal met ou mask, ou ti devret met ou, i annan letan, wi, nou pou advise ou, nou pou educate ou, nou pou dir, be madanm, vwala, sa in arive, me ou ti'n bezwen kapab, me, meton, pran next time. Le bi se ki nou idantifye ou konman en kontak e nou konnen ki pou fer ek ou, pou anpes ou dan lakominote pour pa spread COVID-19 si an ka ou'n ganny ekspoze avek sa viris. OK, e zis pour mon konklir, petet mon kapab azout en pti pe ki petet manm piblik osi, mon kapab koz en pti pe lo bann difikilte ki nou pe rankontre, ki petet ki manm piblik zot ava realize ki mannyer contact tracing i en pwen enportan. Annefe, contact tracing i pa zis pour COVID-19. Parey Dokter Gedeon in dir, nou travay dan disease unit ki fer sirveyans maladi. I annan lezot maladi ki oparavan nou fer contact tracing, me pa dan en gran lanpler parey COVID-19. E sa aktivite pou kontinyelman ongoing. E lo la, nou pou bezwen zot korperasyon. E bann difikilte ki bon note, se ki whoever ki pe tande, ki zot kapab ed nou pour nou kapab fer nou louvraz en pti pe pli vit, pli efikas, e ki pour le sel bi ki nou pa ganny en lepidemi dan nou kominote, oubyen ki nou ganny cluster cases dan en landrwa ki nou pa ankor konnen. OK, bann difikilte ki nou pe rankontre pour le moman, se ki nou pe ganny bann wrong information. Nou annan bann dimoun ki nou call, ki nou konnen in frekant en dimoun ki pozitiv, me letan nou call li, i pe donn nou bann fo lenformasyon, a, sa dimoun pa vin kot mwan, ou pe target mwan, fodre ou redemann sa dimoun, oubyen kapab ki i pa ti dan mask sa letan, oubyen son mask ti halfway anba, i annan tou sa bann lenformasyon ki wrong. Me selman erezman, i annan serten landrwa, letablisman ki nou kapab demann footage, i annan camera footage, ki ed nou pour nou kapab ganny en pti pe plis bann laprev pour bann difikilte koumsa. Apre, bann difikilte ki nou pe gannyen, nou war ki i annan en, napa bon korperasyon avek bann, sirtou bann letablisman, management, an relasyon avek bann staff ki ganny ekspoze. I annan, dernyerman, mon'n fer contact tracing, mon ganny en lalis bann kontak, me i annan lezot dimoun, staff ki call mwan, erezman i annan dimoun ki konsernen, e erezman nou osi nou bezwen reakte lo rumors osi, bann lenformasyon ki nou gannyen. Dimoun i call mwan, i call nou, i dir nou, be mwan osi mon ti pe travay ek sa dimoun. Prezan dimoun i dir nou sa. nou pa ignore, nou bezwen reakte lo la, e la letan nou fer son risk assessment, i dir nou, wi, be wi, mon ti ek sa dimoun, mon prezan la nou gete si ou ti dan ou mask, ou ti exposition, la nou klasifye li high risk ek low risk. I enportan sirtou bann letablisman ki, sirtou bann staff, akoz nou'n koz lo business continuity, akoz nou osi letan nou pe gete public health i premye, lasante piblik i premye. Me selman, wi, nou koz lo business continuity ki nou tou nou bezwen pran kont, wi, biznes i bezwen kontinyen. But when it comes to COVID ek business continuity, si nou anvi business continuity, fodre tou dimoun i fer sir pe abide to the protocols, pe abide to the new normal, principle of new normal, ki mon krwar depi avan ler Sesel, pei in sorti anba lockdown, nou pe koz lo la, met ou mask dan landrwa piblik, no socialization, physical distancing, mon krwar tou sa la, sa i lakle. This is so simple, mon kapab dir, this is the key si ou pa anvi vin en kontak. Ou fer sir ou evite, COVID i pa en keksoz ki, mon krwar zis 2020 ki COVID in aparet. Nou, premye fwa nou ganny lockdown dan pei, COVID is something new. Konmsi la mon krwar piblik, nou bezwen mazin lasante piblik en kou. Si in dir nou avoid socialization, socializing, physical distancing, met mask dan public places, evite sa bann family gathering, en ta dimoun ki ou pa konn zot status. Nou fer li dan sa moman la, an prenan kont ki maybe 2021, ki nou tande i annan vaksen pe vini, i ava annan amelyorasyon, lavi ava pli normal. Or, si nou pa anvi, definitivman, we will be part of a contact e nou kapab posibleman fer fas avek en community transmission, fer fas avek en outbreak in the coming months, in the coming days, si nou menm nou pa pran bann prekosyon ki bezwen. E letan i annan en ta kontak osi, sa i fer ki nou louvraz i vin en pti pe difisil, en. E pour terminen osi, mon kapab azoute ki i annan letan ki mon zofisye kot mwan osi, nou ganny zoure, nou ganny zoure, nou ganny dir ki nou pa konn fer nou louvraz. I enportan ki nou note la deor ki nou pa pe pa konn fer nou louvraz, nou pe ede pour nou protez ou, nou pe ede pour nou protez lakominote. I annan dimoun pa reponn telefonn. E menm i annan dimoun ki dan denial, letan nou dir li, be madanm, ou en high risk contact, i annan dimoun, mon fer, nou menm bezwen fer psychosocial support, donn zot psychosocial support, zis pour dir zot, be ou pe an karantenn, ok, be, ou konpran mwan? E zis pour terminen osi, i annan rikord, lo kote rikord dan bann letablisman, dernyen fwa la nou'n war, rikord pa an ord, napa nimero kontak, bann keksoz pa an ord, e sa i delay the process pour nou kapab contain sa viris, si ever i annan lezot dimoun ki'n ganny ekspoze, en. E sa i en pti pe lo contact tracing ki mon enplor lakominote pour ed nou, pour nou osi kapab ed zot. Pa bezwen kasyet lenformasyon, ed nou as much as possible. Nou pa la pour nou threaten anybody, nou pa la pour nou target any business, anybody. E nou bi, nou sel bi dan nou latet, se pour protez lasante piblik. E ki, mersi, Dokter Gedeon. Mersi, Anita, in byen eksplike, ou dakor avek mwan. Ou ganny letan pour demann kestyon, Anita. Dokter Louange, brefman, lo karantenn, apre nou a pran bann kestyon. Ok. Mersi, Dokter Gedeon. Bonn apremidi, bann zournalis, e bann telespektater, e bann oditer ki pe ekout nou. Mwan osi, mon pou bref, e mersi, Anita, pour sa bann detay ki ou'n donnen. E zis pour swiv avek ki Anita in dir, an karantenn, an se moman la, nou annan 23 kontak. Si nou pe swiv bann mezir ki Anita in koz lo la, bann public health measures ki in koz lo la, si nou kapab redwir kantite kontak, nou pou redwir kantite dimoun ki al an karantenn. So, an se moman, nou annan 23 kontak an karantenn Avani. An tou, Avani, i annan 89 dimoun dan karantenn. E Ile du Swet i annan trwa, e zot byento zot pral ganny desarze, dapre nou protokol. Apre, dan sant izolasyon tretman, nou annan nou 10 pasyan. Enn in ganny desarze, in fini son tretman, son izolasyon. I zis la avek, akoz son msye i ankor dan izolasyon. E nou annan nou, parmi sa nef pasyan ki dan izolasyon, nou annan nou de Seselwa ki ankor dan izolasyon. Laplipar sa bann pasyan dan izolasyon, zot napa sentonm. I annan de ki nou pe swiv zot pre, akoz zot ti'n admit avek sentonm, zot ti'n ganny en pe difikilte espire, me zot in recover. E parfwa letan zot fer bann aktivite ki stres zot, zot bezwen parfwa servi loksizenn, but otherwise zot pa sentonm. Mon pou poz la, pas laparol avek Lynn pour kontinyen press conference. Mersi, Dokter Louange. Nou aprezan ouver lasal avek bann manm zournalis pour zot kestyon. Shirley? Bon apremidi, Dokter. Mardi, zot ti dir ki zot ti pe ganny en pe difikilte pour fer contact tracing an relasyon avek ka ki ti annan Silhouette. Eski i annan okenn progre? Petet zot in reisi tras tou bann dimoun ki zot ti anvi ganny kontak avek? Mersi. Anefe, petet en pwen ki mon pa'n azoute, contact tracing i en legzersis ki kontinyelman li. Petet en zour nou ganny en serten kontak, demen nou kapab kontinyelman ganny bann kontak an relasyon avek sa menm ka. E i annan en serten progresyon e aktivite contact tracing in konmanse pour sa letablisman. E nou menm, nou'n war sa bann hotline ki nou'n mete, i annan bann dimoun ki pe call nou, zot menm zot pe dir nou, be mon ti laba, e la nou pe met zot konman en kontak, nou pe interview zot, e nou annan menm nou rapid response team ki pou annan serten aktivite zot pou fer laba, e nou aktivite i pe progrese. OK. OK, Cedric, ti annan en kestyon? Mon pe ekout ou lo kote contact tracing la, mon kote sa bout contact of contacts. Petet ki mon anvi konnen mwan, petet kantite letan i pran pour en dimoun, once in ganny kontak, mete, parey ou pe dir, dokter ti donn, ganny kontak avek ou, kantite letan i pran pour li kapab enfekte en lot dimoun prezan? Zis pour klarifye en pe, akoz mon konn, parey ou pe dir, si ou'n ganny kontak ozordi, kan mon pe dir ou pe esper li ganny pozitif, eski in kapab, si in kapab fini pour partaz sa ek fanmir, monte aswar, ou demen, ou keksoz koumsa, zis eksplik en pti pe, silvouple. Mon krwar sa kestyon i tre enportan. Se pour sa rezon, i enportan akoz se pour sa rezon ki pli boner ou ganny lenformasyon lo en kontak, pli bon. Rezon se akoz apre ki ou'n ganny ekspoze avek en dimoun ki enfekte, si ou'n ganny enfekte ou, i pran apepre 4 zour pour sa viris aparet dan ou sistenm respiratwar anler, kot ou annan potansyel enfekte en lot dimoun. I kapab ou napa sentonm, i kapab ou pa zanmen devlop sentonm, me selman apre 4 zour, e i reste la, sa bann viris ki reste dan sistenm respiratwar, ziska up to apepre 14 zour, ki ou kapab enfekte en lot dimoun. Sa ki nou konnen osi, se ki letan dimoun i annan sentonm, i pli fasil ganny enfekte en lot dimoun. Akoz i pou pe touse, i anvoy droplets, i pou eternye, i pou anrimen. So, letan bann liquid pe sorti, i pe spread plis sa bann droplets dan ler, i kapab ganny kontak ek lezot dimoun. Letan dimoun napa sentonm, i mwen fasil pour enfekte en lot. I kapab enfekte, me mwen fasil. Zis pour follow up, prezan petet, follow up from sa, kan prezan ki zot deside pour zot fer tes lo sa bann kontak prezan, menm li? Konmsi kan ki zot deside pour dir, OK la, annou pa bann dimoun fer tes avek prezan. Wi, an swivan sa, lefet ki ou kapab dir from, ou estimen kan apepre dimoun i ekspoze avek sa case, sa ka, e de la, ou pou kalkile ki pli boner ki sa viris i kapab aparet dan ou airway sa dimoun. Si sa dimoun i an karantenn, i pa ganny kontak ek lezot dimoun ankor, ou kapab espere ziska i fini son karantenn, apre ou fer son tes. Me si pandan letan karantenn i konmans ganny sentonm, la ou fer son tes deswit. Alternativman, si ou le konnen pli vit, ou kapab fer son tes apre 5, 6 zour. Me selman, i pa tou dimoun ki pou, si pozitif, ki pou detekte apre sa 5, 6 zour. I pli bon esper li fini son karantenn, idealman, pour fer son tes pour konnen si vre ti pozitif oubyen non. Mersi, dokter. Mon pas laparol avek Estelle. Bon apremidi. Ou'n koz lo bann contacts, petet ki in denial. Ki arive si en high risk contact i refuse to go into quarantine or i zis kasyet son lekor pour zot possibly pa vin anmas li? Mersi pour kestyon. Annefe, nou ganny bann ka koumsa ki i annan bann dimoun ki en pe dan denial, ki refize. E la, lanmenm ler ki nou rod lasistans avek lapolis, akoz nou konnen sa dimoun i en public health threat, e nou pa les li koumsa menm. Nou rod lasistans avek lapolis. Me selman avan ki nou go tou sa letap avek lapolis, parey mon dir ou, nou fer psychological support, nou koz ek li, nou eksplik li. Akoz i annan dimoun i normal, i annan dimoun ki pou en pti pe dan denial. Si demen mon vini, mon dir ou en kontak, pa tou dimoun ki kapab pran sa byen. Ou konpran mwan? La nou koz ek zot, nou eksplike en pti pe, madanm, msye, be pa neseserman ki ou'n gannyen, me mezir prekosyon ki nou bezwen swiv, ou bezwen al dan karantenn, oubyen reste se ou pour 14 zour. Me si nou war pa pe korpore menm, la ki nou rod lasistans avek lapolis pour kapab ed nou, pour nou kapab al rod sa kontak kot i ete. E Sesel i sitan pti ki tou letan ki i annan sa bann issue nou kapab sort out. E apre annan letan osi ki sa bann dimoun osi zot aksepte san ki nou bezwen al ver lapolis. OK, mersi. Vidya, ou annan en kestyon? Nonm tes ki nou annan Sesel, konmsi si nou annan sifizaman avek bann nonm touris ki pe vini la? Wi, sa i enn bann challenge ki nou annan pour nou kapab keep up avek lakantite tes ki nou devret pe fer. Parey zot konnen, stratezi byen defini par WHO pour kapab kontrol lepidemi, se teste, sirtou COVID-19, teste, karantenn si en dimoun kontak, izol bann ki pozitiv, fer contact tracing, OK, e break sa lasenn transmisyon. Me sa konponan teste, letan ki nou war pour dir lakantite viziter ki pe antre dan pei, sitan kantite, i pe stress en pe nou lab. I pa pe stress zis nou bann personnel, me nou resours osi tou. Nou war nou pe bezwen enport bann resours adisyonnel. E parler pa toultan ki ou ganny sa resours osi vit ki ou ti bezwen. Me pour lemoman nou pe kapab keep up, me selman nou get prozeksyon kantite viziter ki pe antre, nou kapab teste zot tou, nou bezwen sanz nou testing strategy detanzaot. Me selman i en travay kontinyel ki nou bezwen kontinyen fer. Nou pe anmenn nouvo lekipman pour kapab fer nou fer tes pli vit, me nou pe esey keep up. Akoz lobzektif se pour nou kapab mentenir sitiasyon, anpes sa community transmission vin pli elarzi, ziska ler nou a kapab petet ganny lezot mezir kontrol ki pou antre an plas. Follow up lo la. Eski menm laboratwar prive zot in deza konmans teste? Parsyelman. I annan laboratwar prive an se moman ki pe asiste avek fer bann samples, zot al kolekte sample dan bann lotel, e zot anmenn kot nou pour nou teste. I annan laboratwar prive ki deza annan zot masin, zot annan fasilite ki'n deza pare, me selman i annan pe esper zot bann materyo adisyonnel, bann reagents, ainsi de suite. Selman pour run test li menm, napa ki'n pare ki pe fer an se moman. I annan lentere sorti kot trwa diferan laboratwar prive ki nou'n vizit zot, nou'n donn zot go ahead, e pour serten rezon lozistik, zot pa ankor kapab konmans ofer sa test dan son lanpler total. OK, mersi Dokter. Charlotte, ou annan en kestyon? I annan manm piblik ki annan konsern osize bann viziter. Parfwa nou war bann touris dan bis. Mon pe gete ki lotorite zot dir lo la, eski i OK pour bann touris vwayaz dan bis si zot pran zot bann proteksyon, zot met mask, oubyen zot pa sipoze pe servi bis piblik? Mersi. Wi, dapre nou bann guidance ki nou travay avek lo la, avek Departman Tourizm, bann viziter pa sipoze pran transpor piblik, setadir pa sipoze pran bis. Zot kapab servi taksi ki'n sertifye, bann taksi annan en pti sticker ver lo la, bann ki certify. Transpor piblik pa sipoze pe pran viziter. Amwen si en viziter in isi pour plis ki 2 semenn, e in fini pas sa peryod kot i kapab enfekte. Me malerezman, sa pa pe ganny ranforsi par drayver i sipoze pa pe permet viziter pour antre dan son bis si pa pe kapab prouve pour dir in isi pour sa kantite letan. E sa i kler lo gidans ki nou travay lo la. Bann letablisman touristik, i enn zot bann responsabilite pour enform zot kliyan ki zot napa drwa servi transpor piblik. Zot kapab lwe car hire, zot kapab charter bann omnibus ki'n aprouve, bann omnibus prive, zot kapab hire taxi ki'n aprouve. E sa bann dimoun zot ganny aprouvasyon, apre zot fer training, zot annan zot SOP, ki mannyer zot pou netway zot transpor, ki mannyer zot protez zot lekor. Nou annan bann viziter ki'n vini, ki'n teste pozitiv, ki'n servi transpor, ki'n servi taxi, ki'n servi car hire. Me zot pa transmet sa bann dimoun, akoz sa bann dimoun in ganny train ki mannyer pour protez zot lekor, ki mannyer pour kas sa lasenn transmisyon. E se sa lobzektif tou sa bann mezir prekosyon ki nou'n travay lo la, tou sa bann mwan ki'n pase. Apre, ankor lo sa size, par egzanp, i annan sant karantenn ki kot lotel Avani. Ler ou konn pasaze la, dan bis piblik, ou vwar bann travayer sa lotel ki vin anbark dan bis piblik, me zot dan zot mask, selman i oke? Travayer lotel, travay. Par egzanp, bann travayer lotel Avani, ou war bann dimoun ki sorti dan bis piblik, ou pe vwayaz dan bis piblik, ou war zot vin antre dan menm bis. Zot dan zot mask. Dan zot mask. Wi, bann travayer, i oke sa? Selman pa tou bann travayer ki annan enteraksyon direk avek sa bann dimoun an karantenn. I kapab bann dimoun ki travay lo compound, i travay dan lakwizin, i travay lwen sa bann dimoun ki annan kontak avek kliyan ki dan lasanm, zot annan en laranzman separe. Nou ava verifye sa toudmenm si bann ki annan kontak direk avek bann kliyan pa sipoze pe servi transpor piblik. Mersi, Dokter. Apre sa, pour Cedric. En pti kestyon, en keksoz ki mon krwar in sort yer, en letablisman Eden Island, mon krwar, ti'n fer sorti en notis ki i pe fermen akoz mon krwar son staff ti'n ganny kontak avek en dimoun ki pozitiv. I annan dimoun ki'n call nou, pe demann en leklersisman la, pe konsern. Eski sa bann dimoun in ganny capture deza anba contact tracing e ki bann aranzman in ganny fer? E apre, en lot pti kestyon lo kote, pli boner ou'n koz lo kote resours an ka ki annan en outbreak. Koz en pe la, eski zot annan en plan la ki an plas? Parey nou pe dir, nou donn en warning, mon krwar Mardi ki kapab annan community transmission. Dan ka ki annan en outbreak la, eski i annan en plan konkret la ki'n ganny mete pour kapab fer sir pour dir i annan adequate resources pour kapab tackle problenm? Thank you. Mersi pour kestyon. An se ki konsern sa letablisman Eden, wi, nou ka ti en landrwa laba e nou'n fini pick up sa bann kontak ki ti dan sa letablisman laba, nou'n fini kategoriz zot swa high risk, low risk. E sa letablisman li menm, li'n pran son desizyon. I enportan note, nou pa zanmen nou. Maybe sa i pour dernyen opsyon ki nou pou ferm en letablisman. Me i annan sirkonstans ki annan letablisman li menm, li management, si i war i annan en bon pe son staff ki vin an kontak, ki pa pe travay, li pran son desizyon li menm, i ferm son letablisman. Me selman lo sa letablisman li menm, ki ou pe koz lo la, nou fini pick up nou bann kontak, bann high risk, low risk, nou fini klasifye zot. An se ki konsern resours, Lo kote resours, i annan bann diferan konponan. I annan konponan bann lekipman. Pour le moman, nou'n ganny laplipar bann lekipman ki nou'n order. Bann ventilators, bann lili, bann monitors, bann suction machines, and so on. Laplipar sa nou'n fini resevwar. Me sa bann lekipman pou ganny servi si bann pasyan i al dan moderate, severe or critical stages. Bon, zot bezwen, menm si zot bezwen ventilate. Nou osi, lo kote human resource, kote bann staff, nou deza annan en plan, si nou bezwen plis staff, sa osi nou bezwen konmans redwir, parey nou ti fer lo komansman lannen, nou redwir servis lo kote loperasyon, lo kote klinik, nou pou redwir pour nou kapab relocate nou bann staff dan bann fasilite ki tretman bann pasyan COVID. Sa i pou afekte nou servis, nou continuity of care, parey nou dir. Apre osi, lo kote laboratwar, Menm ozordi nou fek resevwar, nou pe resevwar en donasyon pour bann reagent e bann accessories pour laboratwar. Sa osi i deza pe ganny taken care of. Nou'n met en order osi pour plis bann accessories pour laboratwar pour test, akoz de ki nou ganny en surge, nou bezwen al fer plis test. Sa osi, nou annan en plan pour sa. Apre, lo kote latizann, nou deza annan bann tretman pour COVID, e osi nou annan en stock pour bann parey IV fluids, bann lezot related avek medsin, avek tretman pour COVID, sa osi nou annan. Selman nou pe get, menm pour Lilly, an se moman la, avek bann donasyon Lilly, nou kapab pran plis ki 100 dimoun ki'n ganny enfekte avek COVID, nou pou kapab akomod zot dan bann fasilite ki nou annan. Family Hospital, Ile du Swet, e si nou bezwen Anse Royale, nou bezwen rod en fason pour fer li. E si nou bezwen lot landrwa pli gran ankor, nou bezwen servi bann lotorite public health pour nou kapab fer li. So, an term pour sa, mon krwar, e ben, pou depan osi ki kantite pasyan ganny enfekte. E si zot tou ganny enfekte at the same time oubyen non. So, pour le moman la, dapre bann plan ki nou annan, nou pou kapab cope avek. Aprezan, si exceed en serten level, then nou bezwen rod en fason ki bon, nou ganny asiste rezyonal oubyen enternasyonal. E tou sa ganny ankadre dan en plan, e nou pe update sa plan la pour 2021. Nou pe finalize la sa update. I fonde lo sa 10 bann pillars. Ou war, i annan sa 10 pillars. Coordination, risk communication, surveillance, point of entry, laboratwar, IPC, Infection Prevention Control, case management, lekel mon annan plis detay, e i ankadre anba en plan ki nou pe update pour lannen prosenn. E parey bann lezot pei, get parey ki arive la, Lanmerik. Menm Laswis, en pei ki nou annan en ta respe pour zot servis medikal, me zot pe demann gouvernman pour ferm zot pei akoz zot pe overwhelm avek bann cases. So, i pa vedir ki nou, Sesel, nou pare pour, si i annan en gran surge, nou kapab deal avek. Nou bezwen osi realize ki i annan limitasyon ki nou bezwen rod en fason, e deza nou annan en plan ki mannyer nou pou tackle, ki nou pa zis an fou an mal fer keksoz, me nou annan en fason sistematik ki mannyer nou pou structured, ki mannyer nou pou tackle. OK. Mersi, Dokter. Shirley? Dokter, parfwa nou dir annan bann dimoun ki zot annan antibodies pour COVID-19. I annan dimoun pe demande ki stati sa bann dimoun, zot negatif oubyen zot pozitif? Apre, bann dimoun ki zot, konmsi ler, par egzanp, ou eksplike, ou pa dir zot pozitif oubyen zot negatif, selman ou dir zot annan antibodies, i annan dimoun pe demande ki zot stati. Apre, par egzanp, bomaten nou konnen i annan en lagrev par en group travayer ki i pa, ti annan en pti pe konsern, i paret zot pa ti dan mask. Pa tro tande akoz lapli pe tonm for. OK, bomaten nou konnen i annan lagrev par en group travayer PUC an partikilye. E nou'n tann i annan enn de lagrev resaman, e par egzanp, bomaten i annan en pti pe konsern, petet sa bann dimoun pa ti neseserman dan mask. Konman Lotorite Lasante, ki zot ti a kontan dir avek bann travayer, an ka zot deside pour organiz bann rasanbleman parey? Mersi. Mersi. Mon pa tann premye kestyon, actually. Premye kestyon. Antibodies. Osi pa tro kler. A, OK. Zot stati, konmsi, mon pe demann si zot negatif oubyen si zot pozitif, sa bann dimoun. Wi. Antibodies ou devlope dan de fason. Swa letan ou ganny ekspoze sa viris li menm, oubyen letan ou ganny en vaksen. Si ou annan antibodies dan ou lekor, si ou ganny ekspoze ek sa viris, pa toultan ki ou lekor i mount en immune response fer ou prodwi antibodies. Nou'n vwar pour dir i annan dimoun pa devlope en immune response. E sa pa zis isi sa. Globalman, otour lemonn, zot annan sa viris ek zot, me selman pa mount en immune response, zot ganny antibodies. E menm zafer avek vaksen, pa tou dimoun ki ganny vaksen ki neseserman pou mount en immune response. E sa ki bann vaksen diferan, nou pou koz plis lo bann vaksen pli tar, dan en lot sesyon. Me si en dimoun i kapab prouve pour dir i annan antibodies, i annan bann tes ki ou fer, en tes fasil, avan antre Sesel, then nou tret li diferaman an term kot lafason ki fer karantenn. I kapab al dan lakour, pa fer karantenn, menm si i sorti dan en pei ki o risk. I montre pour dir i annan IgG, i ganny sa lenfeksyon petet plis ki 2, 3 semenn pli tar avan. I montre pour dir sa lenfeksyon ti 3, 4 semenn pase. Then letan i antre, i pa neseserman bezwen al dan karantenn dan en fasilite. Akoz si ou annan antibodies, i unlikely ki ou kapab atrap li, atrap sa viris de sitou. Me nou osi konnen pour dir antibodies i tant pour desann avek letan, avek sa viris COVID-19, i pa neseserman ki maintain sa o nivo sifizaman pour donn nou proteksyon. I annan plen dimoun ki'n ganny lenfeksyon boner dan lannen, deza napa antibodies dan lekor ki kapab detekte. Se pour sa rezon ki lemonn pe regarde, pe gete konbyen fwa ou bezwen pran en vaksen letan i available. Eski nou bezwen repete toulezan, de fwa par an, toule 2 an, nou pa konnen. An se ki konsern Sorry, selman, dan ka kot sa antibody prezan dan lekor dimoun, sa kestyon ki sa dimoun pe demande, eski ou dir sa dimoun i pozitiv oubyen i negativ? Pour li ganny antibodies, in bezwen pozitiv avan. In bezwen, at some point dan lepase, annan sa viris ek li, e i ti pozitiv. I byen rar ki ou ganny en dimoun ki'n teste negativ, ek false negative, in ganny enfekte, annan viris, tes i montre pour dir negativ. That is a false negative, apre i ganny antibodies. So, si ou annan antibodies, obviously ou'n deza ganny enfekte avan. Yeah. Letan Miss Bonnie koz lo contact tracing, nightmare ki nou fer contact tracing, kosmar. Si dimoun i melanz ek kanmarad an gran group, par egzanp, dan protestasyon, dan en diskotek, dan en landrwa kot dimoun pe melanz ek kanmarad, ou pa konnen lekel ki melanz ek kanmarad. Lekel ki'n ganny kontak ek lekel. Parey bomaten, case in point, sa protestasyon PUC, pa bezwen kas lorganizasyon, kot PUC annan protestasyon, dimoun i enn lo lot, plipar pa ti met mask, e sa, mon krwar, i en fason iresponsab lo par popilasyon ki'n pran par dan sa protestasyon. Pa plito sa aktivite zot fer, mon pa konnen akoz zot fer li, nou tande, me omwen zot ti a kapab pran zot prekosyon, menm si zot deside pour zot fer zot protestasyon. I pa en fason responsab pour azir dan moman ki nou ladan. La, si nou a pick up en case parmi sa bann travayer la, nou pou ferm PUC? Eski i fezab sa? So people, let's start behaving responsibly. A en moman ki nou pe dir i riske annan community transmission, ale la fer protestasyon. It's not on. From a public health point of view, it is not on. E nou war sa arive dan lezot pei, kot apre ou war outbreak i flanbe. Sa ki nou anvi Sesel, sa pa en lot fason met zot grievance devan. Sorry, mon pe pres, mon koz koumsa, me selman, that's how we feel as healthcare workers, as public health people. Mersi. Wi, zis, i relye avek sa kestyon ki ou'n demande, Cedric. Akoz nou'n ganny en group dimoun ki melanze. E konbyen dimoun? I annan plis ki 100 dimoun ti pe melanze san mask. E zis mazinen, si i annan en dimoun ki'n ganny enfekte, or ki pe anmenn sa viris dan sa group, konnen ki pou arive? I pou enfekte plizyer lezot dimoun. E sa i parey en domino effect sa, lezot pou kontinyen enfekte lezot and so on. La ki bor, premyerman, nou tim, i pou stres nou sistenm la. Nou tim contact tracing, i bezwen al fer contact tracing lo tou sa bann dimoun ki'n ganny enfekte. Sa bann dimoun ki'n ganny enfekte, i bezwen, sa bann kontak, i bezwen al dan nou fasilite. Sa bann dimoun ki ganny enfekte, i bezwen al dan nou fasilite. E tousala i overwhelm nou fasilite ki nou'n sey prepare pour nou met pare. Zis akoz latitid dimoun ki ti kapab ganny prevante. Ou war sa? E la si i annan, e statistik i montre, pli ou ganny pli kantite dimoun ki ganny enfekte, ladan pou annan dimoun ki pou mor, pou annan dimoun ki bezwen al lo ventilator, pou annan dimoun ki bezwen tret zot pour bann severe, moderate avek critical kondisyon. So, la i en lapel pour tou dimoun dan Sesel sey imazin protez zot lekor, protez zot kanmarad, e osi realize ki si zot pa swiv sa bann mezir ki nou'n met an plas, i pou stres sistenm, e sa sistenm i pour nou. E menm sa kestyon ki ou'n demande, i pa vo lapenn nou mazin lo la si dimoun pa pe behave. Zis les keksoz arive. E mon krwar i enportan, e pour nou, sirtou nou lo kote servis, nou'n war sa ki'n pase bomaten, en gran, gran risk pour nou. E sa sistenm i pour nou menm, sa servis i pour nou menm. Si nou overwhelm, nou bezwen servi larzan ki nou pe sey sere akoz lekonomi, akoz COVID, akoz global economic crisis. Sesel pou ganny tape, annou sey squeeze, annou sey behave pour nou kapab anpes nou sistenm suffer. OK, mersi dokter. Nou a pas retourn ankor avek bann zournalis, si zot annan bann, en dernyen seri kestyon. Anfen, si napa kestyon, Dokter Gédéon a fer en revi an Angle. OK. Mersi, Lynn. Well, I'd like to give an overview of the cases. Since our last interview on Tuesday, we have had three new cases. These have been two Israeli nationals in two different establishments after the day 5 and day 7 PCR test. They are asymptomatic and being isolated in the, one is in our hospital, one is in the hotel resort, and the third person is on the yacht. So we have all together eight persons, eight crew members on the yacht who are positive out of 25. There may be more who are positive, but it's too early to detect, or they could be past positive. We'll be doing the antibody tests in the days to come. So in terms of the number of active cases, we have 21, which is an increase of three from Tuesday. Today, our focus has been on contact tracing, because contact tracing is one of the key strategy to break the chain of transmission. And contact tracing done by a team of well-trained field epidemiologists, experts, and people who have experience is very time-consuming. It's very involving. Sometimes they work late into the night, quietly. They do hundreds of interviews. They look at video footage. They do risk assessment. It's a very heavy task, and contact tracing is important. More importantly than that is that when you become a contact, you provide the correct information. This would help them to do the risk assessment. And it is very important that you prevent yourself from becoming a contact. How do you do that? You take preventive measures. Avoid crowded places. If you have to go out to a place where there are other people, keep your distance, wear your mask. You know the drill. Avoid becoming a contact. And contact tracing, along with quarantine, management of cases, testing, are key strategies that we continue to use to break the chain of transmission. So it's very important that during this time, as we approach the festive season, that we play our role in preventing yourself from becoming a contact or becoming a case of COVID-19. We're not telling people not to enjoy Christmas. Christmas is about celebration of the birth of Jesus. Let's celebrate it that way, not with a lot of parties and get together and gathering. Let's do it, let's have a solemn occasion with our family and close ones. With that, I'd like to end. Dr. Louange, anything to add? Thank you. OK, mersi. E se isi kot nou konferans lapres i terminen. Nou prosen randevou i Zedi prosen, le 24 Desanm. Nou remersye bann manm lapres pour zot prezans. Mersi.